Arkadaşlar merhaba. İstanbul içi bir müşterimizin Lenovo ThinkBook i9 14900HX RTX 4060 ekran kartı cihazı sıvı temas sorunuyla servisimize geldi. Cihazın batarya geri besleme bölümünde ve güneş chipsetinin olduğu bölümde yoğun bir sıvı teması vardı. Biz bu cihazın sıvı temas sonrası temizliklerini yaptık. Klavyesi aşırı şekilde yapış yapıştı. Gazlı bir içecek döküldüğünü söylemişti müşterimiz. Klavyesini kaliteli bir klavye ile değiştirdik. E, Değişimini yaptığımız klavyeyi de göstereyim size. Ve cihazın termal bakımlarını faz değişimli bir termal macunla yaptık. Cihazın full overclock ayarlarında testlerini yaptık. Tabii bu cihazın ekran kartı ve işlemcisi biraz ısınan cins bir ekran kartı. RTX 4060 ısınan bir çip. 90 dereceleri, 92-95 dereceleri bulabiliyor. Ekran kartın testlerini yaptık. İşlemci testlerini yaptık. İşlemcide %10 throttle stop yaparak çalışmasına devam ediyor. Boşta 4.4-30 GHz'leri buluyor ama tam yük altına girdiğimiz zaman tabii ki throttle stop yapıyor. 3.5 GHz'lere falan düşüyor. Sorunsuz bir şekilde müşterimize teslim etmeye hazır hale getirdik. Müşterimizin eğer talebi cihaza sıvı metal uygulanması noktasında olursa bu cihazın işlemci çevresine uygun bir conta yaparak cihazın işlemci üzerine sıvı metal, likit metal de uygulayacağız. Bunu da önereceğiz müşterimize. Bizim yaptığımız uygulamalarda çipin altına işlemcinin çekirdeğin dışına sıvı metalin sızma ihtimali çok yok. Biz onu tam güven altına alıyoruz. Bu cihaz bu arada fabrikasyon olarak termal macunla geliyor. Tabii termal macunda da tam verim alamıyor çünkü ısınan bir cihaz. Bunları tamamladıktan sonra müşterimize tekrar teslim edeceğiz. Şimdiden müşterimize hayırlı olsun.